Puila o chini joto Tripura basi no khulumo. Bishes khe chini Omorpur division bai Korbuk division no. Kha bai khuk bai khe ma kabawo, tini chwng meeting achuk laio, chini honorable MLA Bromnang Sanjay Manik Tripura tongo, chini Korbuk ni Bidhan Sabha 43 number ni wngye. Tini joto ro bishes khe chini party ni neta rok, both Omorpur bai Korbuk ni rok chwng phaiye, tini party ni hamkrai ni panda o, dopha ni hamkrai ni panda o, chini Maharaj no tre kaham khe bwskango logi rwna panda chwng tini kok chalaiha. Phainai February 5 tarik o khe chini Tipra Motha achaimo sal, party hiye gusuna riyamoni sal, abo salno chwng kaham khe organize kheye successfully chwng mega bike rally khe thangye tongo. Abo pandao tini bo program o chwng preparatory committee khaha. Bo program ni bwskang phainai program 5 tarik February ni pandao. Aroni convener wngkha Chandra Sadhan Jamatia, Nokul Joy Reang, Bijay Kumar Jamatia, Koilin Mohan Jamatia. Borok char jona no chwng convener snaha. Khe bad baki tre committee ni members rok tongo. Tini o chwng ma kabangmo khe bo se ha bai dopha no jodi se ha tongha singkhe, bini yakni mukti mai mchuha singkhe, sudu buya phuo chwng kongsa phuo chwng dopha thaha wani nango hiye khaphango saye tongya mani. Jotto Tripura basi, specially chini Omorpur bai Korbuk ni borok no youths, kla hiyani ma nono bike tongnai rok su, nono jotto no aboni dino phaimai ya chwng tini o achuk lai nono kabang sei. Hakhe chini bwrwi rok pho wngtho, hakhe te mpha rok pho wngtho. Aboni salo samung yok ni nwi khok ye pho, ha bai dopha ni panda o Maharaj no hamo se nang maiklam bai baha dak dak pho noni bwkha o Maharaj no hamo tongha singkhe. Noni bwsa no maiklam bai baha dak dak pho hamo tongha singkhe. Noni bwkha o thik thik Greater Tipraland mai mchu hinkhe. 5 tarik February o jotto chini bo Korbuk bazar o keha mega bike rally wngmo jaga o ongshogrohon khe phai nungthok, panda o phai mai phai nungthok hiye tini oro nokno ma kabawo. Hinkhe bo tini social media ni bisingo pho ang samchuo, chini takhuk khu jara Bru hi tongnai rok, Reang hi tongnai rok, nrao wngkha ta baidi PVTG scheme, PM Janman bo sorkarni keha scheme. Bo scheme le nung party kheto kheto nini Bru rok mai man bo panda se. Bo jaga o nuk pho mainai, multipurpose hall pho mainai, lama pho mainai nangnai sei, twi pho mainai nangnai sei, Ayushman card pho mainai sei. Ami bo 2026 o se painai bo 3 years plan se. Ang bo panda bo jaga o, bishes khe office ni kormochari jara GRS khenai, BDO wng tongnai, village secretary wng tongnai, nok bono twi office ni samung nao tangdi, boro rajniti kheha hinkhe. Chini nojoro chwng bangma report maimo tongo, abo proof wngha singkhe sponi mkungo kwmajak bari klainai khna phano nao chwngno hamya himainai ya. Ang bai office ni staff no, jara GRS wng tongnai, BDO wng tongnai, secretary wng tongnai nono chwng ma kabawo. Bo scheme nini pocket ni rini ya, ani pocket ni rini ya. Bo sorkarni jara backward dopha no sosama panda sorkar bo riha ang belai khe betha kheno hambai rio. Ari pho bono twi nao rajniti thwngmainai ya. Jodi sa maiha asingkhe kwma wngnai chwng abo consequences chwng samaya. Ang bo panda o kaham khe bono, kaham khe ye je bwrwi khe mai mar tong, abono kheni wngtho. Abo wngya mani no bono twi rajniti khe khe. Chwng le samaya wngnai, public ni out of control wngya thang singkhe. Nao sa kok ma bari klainai chwng abo samaya, amo panda o nao no in advance ma samo se. Khe amo panda o tini o BJP o thangya hinkhe BJP o surrender ridi, BJP thangya hinkhe bo scheme maya himo, abo kok ma pho chini khapang suk phaio. Tini kwrwng ye, chwng sub zonal office ni hoi khe pho, ADC ni je yakma maimon jora o chwng manwi bao, chwng keha no pho hiya le Tipra Motha join khiya khe no bo dabi riya hin chwng himo kwrwi kho. Chwng Greater Tipraland dabi kao chwng BJP no riya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng CPM no tongya hin de hin. Greater Tipraland mai khe chwng tei onyono Congress khene rono bibhinno party khene no chwng tongya hin de hin. Maharaj sao Tipra Motha ni ideology wngha. Greater Tipraland keha chini stand mai ha singkhe, chini odhikar mai ha singkhe joto Tipra basi ma tongnai. Joto kungthai bara ma tongnai ah jaga o. Whoever je ADC ni bisingo tongnai no joto odhikar soman odhikar mainai. Chini prochar abo se chwng keha no phoro party twi chwng khokya kho omo panda o. Chwngno action lanai mani ba non against o movement khe mani chwngno abo de ma sujuk tari di hiye tini ang ma kabo. Ami aini paithak o tre keha ang last o message rim chuo, specially chini Korbuk bai chini Omorpur division ni takhurok mkhurok 5 tarik February joto Korbuk moidano phaini wngthok hiye ang kabo, jotono hambai. Tini chwng multipurpose hall o achuk laikha. Chini party ni je nangkukmani kokrokno chwng joto sukrubui chwng salaikha. Tobe aro chini kaisa bwskangni 5 tarik February, abo chini sobse most important, abono chwng alochona khaikha. Chwng mega bike rally khainai, chini honorable EM bo manjak phaikha, jotono, joto chini netritwo je kaham kaham joto phainai, borok joto manjakha. Je tini samung tongwi nogo, slaiya wngwi eba phaislabya wngnai rokno hwnkhe ang borokno bo koinai, borok jugajug khaidi chini netritwo rok bai je preparatory committee chwng khaikha. Omoni bwskango o 5 tarik February wngkha chini Tipra Mothani achaimani sal. O salno rwgwi chwng kaisa mega bike rally khlainai. Norok jotono Tipra Mothani simin daityo yamo. Chwng mo wngkha chini kaisa dophano chwng phiyoknani bagwi je kaisa chwng swmai tangjak. Tipra Motha achaimani loge loge tamo tamo success khaikha, abo to chwng achuklai salainai, ulo 5 tarik meeting o chwng salainai. Kintu bini age chwng naio, o mega bike rally o joto phai manjak phainani wngthung hinwi ang kobonai. Aswkno saino ang jotono hambai ebong paiphlaiya hamjakmung rwgwi norokno khulumung yapharwi orono sanai. O 5 tarik most important, abono jate norok phaiwi chwng bai join rwnani wngthung hinwi ang koi narugo.